Yang naik di. Ya Pak Guru. Jakob kaite. Hei, Jakob kaite. Apa misal saya pilih Mongolia. Government ni khani jeng kok salainya emne to mo state government ni lama BWD ro jaga sini edisi ni lama o jeng chesta khaine boroni no jeng chithironai samkhai di hnai tei butui behaino no ni kanu to tui ni blai problem jeng saimano agi bang phai thangjak jeni maharaja jepro corona ma jagui lukurokno chubadi mairung baglai di nini ration ni ব্যবস্থা খাইdi hi holai pro jeng apro jorao nironi lama u hathaibo ni ksai pe ha khailai melia jeng khainai hini phaimani nge ama haike jeng chini bubagrani netrite jeng chini hiprasa ni hamkhrai ni bagui jeng samung tangnai hai hini nokhalai tumake kicha jora marnai nirok gutsuno logerodi chini ma thai chini bubagra je propro ni sawo one last fight chim paithak choba ma khaini tabok tei ek bochor hingkhe ni chini paithak choba aipane ek bochor ni hopane chum tui nung yakile thanglai manai able hingke bahairokno chung khailainai ni chesta khainai ele chini leader tonghoro mongol deborma mongol kolai yang bisal deborma tongu borok to daily ni phai yang digi mirok jogajog khaidi hingke oroni wngoi tui ni proposal of rohajak tongu chini oro action plan bo dajak chung samung khainai ni bagui sakta tongu nauni kamini facility ma thai amono chung 100 khan ma thai ge 100 khan romana hai hni chung go semaya chung bini leader rok khaya chung hai ronai hingo se thangya nirok 2018 rogo nukhna miskol lokhe chakri mana hinai chung bahajaya tamangke chini bubagrani leadership bai chung paithak chobawo chung jipi khangke chini je ma thai tabok tongmani chung manai ma thai tongmani tama ma thai omo janja elaka ni borok janja elaka ni somosya sinai nge chung bubagrani netrite chung phaima khangke oboisi chung manai chini odhikar ni bangai tani ke kedengma bosorongoi nirokno hai khainai hi bot somayo hingke bot nawo ulo pok thangpai जों थांनायफ्रावबो जों अरनियाव फाइलायखा अनेकबार फाइलायखा फाइलायफानो निरौनि एलाकानि अरनि लुकुरावनि बर'राव जोंनो आफ्रो जराव आसो सिनिलिया जोंबो फाइ आसो बुंथि फाइमेनि बाङै फाइनाय सालो निरौ जोंनो लगेरदि जोंबो हायनि निरौनो तुबावानि बाङै सागथानाय जोंनि MDC बो अरपनि एलाका गाना नोकरंलाय जा इंगे बनबो निरौ सालायमावो bo yang simang silayu sini MDC borong menan sodagar koloi bo ompi ni MDC boni lama ki yang sinol ni lama ge bono bu je kuno problem khai ke nirok sai manu ana bu nirok sahodi sini mongol srok to tongun je pro emergency samung nang pro nirok sahlai di sing tubawani bangi tiar tongu sini sing nirok no bai kwang ma sai manu or ni bisin tonai log bu masing sipai pe henta boksi kombol bagu blanket bagu om hairok khai tongo jeng hapano chini bekha bai sinro na hamdawi rok khayo mo buskang bisio phano kesang majora omo use khai manai ব্যবহার khai manai tabok tong khla kham ke bono khai tongni aram ke kaham ke jotno khlai nge jeng khainai salo haino chini
bubagrani dagi mingbai jeng kami wo thangoi chubawai tongmani aini chalote bu jeng chuba lainai bubagrani kaisa na hormo jeni tiprasano piongnani bagui engke jeng o jagao nirokbo bubagrano logirowani nangsinai tini bubagrabo bosaya nongya khlaiwe boni kwbangma nauni samungno yakaroi jeni tiprasano piongnai hinai bo yakaroi samung tang tongphai engke jeng asungno muitoma khainai bubagra simisi jungno piyongma sinai jeng kwbangma nini bini party ni borok jatiyo dol rok phai nirono vote ganda hingke scheme ronani bagui tabok si phaibe nok ronai hi sajak tongle nok chini ma thai si chini odikar si omo BJP khaike chimi nok manai haya omo joto tiprasa si nok mawani bata BPL poribar je tongnai omo chini ma thai si tini nok rojak ma bai simiya phainai chalo nok no tong saro phainai wow ronai bono nai kwbangma honai vote nanai ni bagui hingke borok vote kwplai wngkha hingke chini o odikar mayang nai কিন্তু no walk talk manai pomanai boni no ni chrai ni bobison hingke hayang nai o school haya ba hayang nai hasi o lama haya nang nai hingke jeng omoni yak ni yok nani hingke jeng kaisa no pai chini bubagra ni loge jeng ma tongnai hingke jeng oma haike ni par nai hingke tang nirok di sonadi nirok thik khaidi jeng ki walk talk nawi tabo waisa ma hangke chini busa buti hanai na chini bobison no sanana ni bawi jeng bubagra no logero ni nangnai amoni rok si thik khaidi joto kogro di busibai bisa chini MDC sai khana nai mol ko kogro bi kisa matama ho suba kogro par chobe bang mana